FitShop, tuntud ja turvaline. Tere, minu nimi on Peep Reinart ja on 26-aastane ja olen klassikaline kulturist. Trenni olen teinud kuskil jõusaali trennid 4,5 aastat, aga võistlema hakkasin alles 2013 kevadel, tegin esimese võistluse. Nii, mis tänases trennis tegime lamades surumust esimese harjutusel positiivse kaldal. Et miks just seda esimesena, siis ma tunnen, et mul on seal suur puudujääk on just seal rinna ülaosal, et ega siin mingit muud erilist põhjust sellel ei ole. Et üritan seda järgi aidata ja kõik teine harjutus, lamades surumine seal, see on lihtsalt horisontaal, aga see on baasharjutus ja see, ma arvan, et kõigil peaaegu kavas sees, et seal ei ole ka midagi väga valida, lihtsalt hantlitega lendamine, kaldpink, jällegi väga hea harjutus, just suunatud rinna ülaosale. Üritan seal just teha rohkem tunnetuse peale ja vähe väiksema raskusega, korraliku puhtama tehnikaga. Ja pärast seda juba tulevad siis sellised masinal lendamised ja ristivedu, et üksed vähe pumpavamad, rohkem kordusi, sellised harjutused lõppu. 3 seeriat, 15-12 kordust niimoodi. Rinnapäeva lõpus mul on veel, ma teen nädalas 2 korda, teen biitsepsit muidu, aga siis on kergem biitseps just. Teen blokil 5x20, sükse, ütleme 40-30% raskusest täiesti, aga ka üritan tunnetada. Ja pärast veel masinad, see on juba iga kord erinev harjutus, mis ma seal valin täitsa tunde järgi. Ja lõpus kõhulihased, ega seal ka midagi uut ei ole, istesse tõusud ja kõik selline. Harjutuste vahel puhkan, mis ma seal puhkan, ausalt öeldes iga kella ei vaata kunagi tegelikult. Räägime natuke lisanditest ka, mis ma tarbin, et hommikul esimese asjana panen pudru sisse endale seda 40 grammi kuskil. Väga hea erinevate imendumiskiirustega valgud. Treeningu ajal PCA. Ilma selleta enam ei oskaks trenni tehagi, peab olema. Ja enne magama minekut siis kreatiin, tauriin, magneesium B6 ja arginiin. Et miks ma seda kõike teen, et ega ma ausalt ei teagi selles suhtes, et ega mul midagi nagu, see kerge ei ole selles suhtes, et ma olen elus igasuguseid sporte teinud ja nii rasket nagu spordiala ma pole elu sees teinud midagi muud. Aga ikkagi see on mingi asi, mis millegi pärast nagu ma seda teha tahan ja mul tuleb see tegelikult päris hästi välja iseenesest. Iga päev ikkagi ärkan üles selle mõttega, et olla parem kui ma olin eile. Ega see ei ole ainult see, et inimesed arvavad, et me tuleme siia trenni, et oleme siin, teeme siin oma tunnikese trenni ja siis see ongi kogu meie spordiala, et siis pärast 5 minutit lava peal seista. Et ega see on ikkagi päevast päeva, toitude valmistamine, kõik see, sa oledki 24 tundi päevas lihtsalt selle sees. Magamise ajal ju inimene kasvabki, isegi sellel ajal kõik on tähtis. Iga toidukord, iga treening, kõik peab olema aeg planeeritud, kõik, et sa saad süüa, see on juba kõik kui sa ei suuda nagu süüagi õigel ajal, siis ei saagi midagi nagu
siis ei olegi midagi oodata, sest peab olema kõik sul endal niimoodi paika pandud, et sa saaksid seda sporti teha, muidu vastasel juhul seal mingeid tulemusi on väga raske saavutada. Tänasest algas siis ka võistluse ettevalmistus ehk dieet, et see tähendab siis puhtalt 4 kuud, natuke isegi peale. Tähendab seda, et kõik iga suutäis, mis suu läheb, käib ka eelnevalt kaalu pealt läbi, et selles suhtes minul sellist asja ei ole, et ma ei tea, mis mul kaloraaž on või mida iganes. Ma tean seda alati, et hakkan praegu kuskil 2800 pealt hakkan alla tulema ja ütleme, plaanis on mitte alla 2500 lasta seda üldse. Toitun üritan hoida mitmekesisena ikkagi küll selles suhtes, aga hommikul on puder, lihasi vahetan erinevatel päevadel. Ei söö iga päev lihtsalt riisi, söön tatart, riisi, kartulit, miks mitte, süsivesikutest. Ja ega protsentuaalselt on kuskil 40% valgud, 40 süsivesikut, 20 kuskil rasvad, niimoodi. Shop. Tuntud ja turvaline.